Yah tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Au munyi ka aku madah kita tadi enti bisi agi peluang. Aku ngenatai ke cherita siti da ba channel aku. Nyadi bisi meh peluang tu. Au nya kebuah aku nyau bisi datai becherita ke kita. Nyadi kitai bela nemu ba Dian Linang channel tu dua iti cherita da kenatai ke aku iya nya. Cherita ke baru tu nyadi kitai bela nemu nyadi siti cherita bedindang da kenatai ka aku ditu nyadi siti cherita baru mega baru sama tusun ke satu nyadi peninga penatai aku ke. Tiga kali sehari tu ba Dian Linang Channel tu. Ka nampung ke kita cherita bedindang ba tusun kedua baru berengkah. Nyadi ba tusun kesatu aku minta ampun ngagai kita laban nemu aku bisi penyilap udah aku ke ninga cherita nya tadi nya meh laban kitai ke mensia biasa. Baka aku. Baka kita nya ordinary people ku orang uhh bisi nemu silap. Nyadi aku bisi silap ba nama iya ke labuh dalam gua nya tu ngemetul ke iya. Ukai sigau iya nya bedindang. Nyadi sigau apai tiri bedindang tu. Ngambi ke terang agi dinga laban aku saru ba nama nya meh agi ge iya tu baru berengkah beketu ka enda saru kitai. Nyadi minta ampun au. Ngarap ke kita ke ninga ke cherita ulih berati ke iya nanti kita ninga iya ari pun. Iya ke saru ba nama baka nya au kita meh ngemetul ke nyaup aku muji kita enda nyaup aku becherita tang utai ke saru baka nya. Minta kita bela nemu berati ke iya meh. Ngambi ka nyamai ga kitai becherita neh madah ka aku meh kita ba enti bisi penyaru baka nya neh laban aku endang sigi siku ari orang ke ka nerima nama tu tegur tegur ari bala kita. Enti bisi. Penyilap ba bekenya deh nyadi manah nya kita bisi madah ka aku deh ngambi bisi mega peluang aku nerang ka kita neh nyadi amat salah salah nama. Nyadi peninga kitai bela ninga cerita bedindang ba tusun keterubah deleka ka aku naka sida serumah nya ke ngiga. Bedindang, iya ke nyau ngelari kediri kenyau ari iya ke danu apai tiri iya ke nama Sigau lalu enda temu sida iya. Nyadi kenu ku cherita bendar meh sida iya begiga ke nya tang bekeni ku sida iya bendar utai nya nadai temu sida iya. Nyadi nyau enggau sabak-sabak nyau enggau insik-insik tudah nyelung nya ngiga anak iya. Nyadi kenu ku cherita maya nya Sigau pan bisi enggau ngiga bedindang tang utai ke ba runding Sigau enda sama enggau runding sida serumah nya bukai. Laban ngesigau tu lain enti iya tetemu ke bedindang. Enti nadai orang meda bisi peluang iya bedindang ka ditemu ke sekali ka dibunuh iya ngachau nya. Nya ke ngemai rita ngemai nama iya jai. Pia deh ko iya. Nama kebuah laban iya enggai meda nya nyau danu nyau belaya belama enggau nya nyadi nyau jai nama iya ba rumah nya pia deh ko iya. Agi rumah bukai ninga pan. Enda entu manah nama iya. Pia deh ko runding tudah Sigau tu tadi kebuah iya ka munuh Bedindang nya enti iya tetemu ke nya. Tang baik nasib Bedindang manah enda temu iya. Nyadi kenu ku empai temu manah enggau jai enda temu kini tunga Bedindang tu kelabu ke nyau tadi. Nyadi kenu ko cherita laban hari ke nyau udah malam sida iya nadai ngiga nya agi pulai ke rumah nyelung chukup tusah ati. Sapa enda tusah kati kita deh. Nyelung tu tak nyabak nyau bangkung leka mata enggau insak-insak pansut. Nyadi berapi enda manuk lauk enda nyelung tu tadi. Kenu ku cherita, laban kelalu tusah ati ke anak iya ke nyau lalu enda temu. Agi ga laki iya nya enda entu manah enggau iya. Nemu nya luang bisi iya ngasaika sigau tu enda entu manah enggau iya. Tang kati ku enggau, iya indu enda telabanka sigau nya udah tekeranjul jadi enggau nya. Nyau belaya belama enggau sigau nya. Kenu ku cherita. Nyadi lemai nya ari nya umbas iya sigau tu nganti nyelung nya ke ngangau makai enda ga ngangau makai perut iya penyau lapar. Laban ari ke nyau umbas iya. Meda baka nya, iya lalu ngerebak ke utai ke ba dapur. Asi nadai, lauk pun nadai. Nama penadai ba para nya utai ke salai nya dia deh. Kasam pun bisi tang nyeluang enda manuk. Laban iya kelalu tusah ati ke anak iya. Meda nyeluang te enda bepanduk ke utai, nyau ringat sigau tu tadi. Iya pelalu nya meh nyeluang. Kenu ko cherita chukup jai sigau tu. Nyadi nyau balat gi tudah nyeluang nya ke nyabak dejamah iya nyau rauh rauh. Nyadi sida serumah nya terubah ninga nyeluang nya rauh rauh. Kumbai sida sabak kangau ngangau ke anak iya ke enda temu nya. Nya ko. Nyadi. Enda meh sida iya ibuh. Nyau kepuas ninga siko nya nyau minta tulung dia baru sida iya angkat ngabas tudah nyelung nya ke bilik. Sekali meh sida iya meda sigau tak benung nyamah iya ketegal iya kena manuk lasi enda manuk lauk enda manuk asi ke nempa iya. Meda baka nya kenu ko cherita dia meh bala sida jambai lalu nangkap. Sigau nya tadi. Enggai orang nya meda taja pun orang nya ngasuh iya jadi enggau nyelung nya suba. Ukai ngasuh iya nyamah nya. Tangkap sida iya laban sigau te siku aja. Umbah iya ga pengering sigau tang bala sida jambai serumah nya mayuh sida iya dia deh bela besaup nangkap iya magang. Kenu ku cherita lalu ditanchang sida ngena temeran kaki tanchang jari tanchang. Kenu ko cherita. Nyadi jari iya nya tadi tanchang pelawik ke belakang. Enda nemu nama sigi tanchang orang kelia kini enda nemu ku. Tang tanchang pelawik ke belakang kaki tanchang ga enggau temeran. Nyadi nadai jalai iya muka tanchang iya nya tadi lawan pelawik ke belakang enti meh ke mua engka ulih digigit ketup-ketup baka nya muka. Nya ngai nyadi. Nyadi iya nyu rauh-rauh ga dia neh. Kenu ko cherita maya nya iya ke rauh-rauh nadai nyeluang beluli ke kapa. Nyeluang tu agi nyabak ke anak tang kati ko enggau iya ka enda ulih ngiga nya malam hari enggai nyadi endur iya ngiga. Lantik nyeluang meh hari ke tawas endur iya ka begiga ke nya baru. Nyadi leka kitai dulu nyeluang ke nyabak tu. Diatu kitai nyu ngenang sigau ke ditanchang sida tu. Nyadi nama deh perut ga rapal. Laban ke empai makai nyau begeriwak meh perut tudah sigau nya tadi kenu ko. Ka makai utai nadai bisi dipanu nyelung nyadi agi ga jari kaki udah tanchang orang nyadi iya nyau rauh rauh minta tulung ngasuh muka nya. Ninga meh sida jambai nya dia enggau orang bukai tang orang nadai siku ka muka. Awak ke bejerak iya pia deh ko. Nyadi nyu kira tengah malam dia meh alu ngangau ke bini iya nyelung ngasuh nyelung muka. Nyelung baka kena ninga kapak nyelung nya. Nyadi kenu ko cherita nyelung nya tadi lalu rari ngagai bilik sida jambai. Rari kin nyadi datai din diberi bini jambai makai meh kenu ko cherita. Nyadi nyau rauh rauh semalam malam nya tudah sigau ke ba ruai deh. Kapa enda rauh-rauh dia. Jerak iya. Pia deh ku sida iya. Tang nyelung enda bejaku, enda memunyi aja. Enda berani deh. Ukai ketegal iya sayau ke laki iya nya. Nyadi meda baka nya dia mejamai lalu bejaku. Ninga iya tak rauh-rauh minta ampun. Minta buka nya. Nyadi jambai lalu mansang kia tengah malam dek minta ampun manah kami tu enda nyamah dek baka dek ke nyamah bini dek nya. Pia dek ku jambai enggau bala ke bukai dia. Enti kami tu tak jai penemu baka dek nya dek enda de galau kami temu kami laban ulah dek chukup jai. Enti bedindang nya enda temu ila mati. Dek sigi mati melaban kami. Enda kami ka ngelak ke dek. Pia dek ko. Jambai bejako enggau iya. Jambai ke engka jambai nya ke semak agi enggau sida nyelong menya neh. Engka nya bisi pertalian ko Melayu nama ko kitai Iban. Au engka nya betunggal ke nama kini. Baka nya ko nya. Nya kebuah jambai tu balat agi bejako. Nyadi kami ke ngasuh dek jadi enggau bini dek nya. Ukai ngasuh dek nyamah iya. Ngasuh dek beridup manah enggau iya. Ngambi ke bisi enggau iya nupi anak iya nya. Meda dek keka ke iya. Enti nemu dek ngenyai nya, datai kitu suba udah kami tembu ke dek, munsuh kini ditu. Pia dek ko Jambai. Ingat ke dek jaku ku tu. Enti bedindang nya enda temu. Tak mati. Dik sigi dibunuh kami. Enda ngelak ke dik aku. Pia deh ko Jambai. Ampun meh. Nemu ku aku empu salah. Penyalah aku. Badu ku ngereja udah tu. Pia deh ko. Sigau nya bejaku enggau Jambai. Nyadi Jambai tu tadi taja pia minta ampun. Jambai enda muka iya. Kenu ko cherita. Nya nyu semalam malam nya amat tenyau tebal pending iya dempa nyamuk semalam malam nya laban ke nadai endur begaro deh semina ulih nyingit nyingit kepala diri ngalih ngalih diri pia aja mih nya tadi maya ke dempa nyamuk nah nadai ulih begaro kenu cerita kati ka begaro jari udah tanchang orang nyadi. Nyau bisi kedua malam ketiga malam. Bedindang nya nadai temu. Laban maya siang hari sida endang sigi begiga, ambih meh utai ke semak-semak nya. Laban dagih ke sida iya, sigau nya ke ngelari kediri tadi. Nyau meh ke lemai. Nadai patut sigau tu bangat jauh. Malam tentu iya enda bejalai pia deh ko. Tang digiga sida iya enda temu kini ke tunga. Nya. Nyadi nyau udah lama. Sigau tu nyau ketiga malam. Chukup rapal kitai enti nyau tiga malam tiga hari enda makai. Nyadi nadai memunyi agi sigau ke dalam lubang gua nya nganti diri ke mati. Baka nya ko sigau tu tadi iya pen ni ko pem kira nyerah aja lah enti nadai nasib idup mati dia aja. Pia deh ko. Runding sigau nya kebuah iya nadai munyi. Ninga mia nyawa orang ke ngiga ngangau ari atas deh ukai enda dinga iya ke dalam lubang nya din. Tang iya enda ulih manjung enda dapat agi udah kelalu lemi tulang. Nadai nemu ngangau ke orang. Kenu ko cherita bedindang ke dalam lubang lubang gua nya tadi. Nyadi kenu ko cherita dikira sida iya mati meh bedindang enti iya nadai pulai menua hari tu nganti nyadi rapuh kitai aja meh bedindang tu. Nadai nemu bekeni ko ngiga nya agi. Pia deh ko jambai ngerunding sida dia. Nyadi nyelung. Semina nagun kepala aja setuju enggau utai ku jambai nya, iya nadai mantah kenu ku cherita. Nyadi maya nya sida tu enda muka tanchang. Sigau nya tadi. Enda dibuka sida iya nya. Awak ke baka nya. Awak ke tanchang baka nya. Pia deh ko. Merinsa meh sigau nya. Enda diberi makai enda diberi ngirup nya. Kenu ko cherita nyau hari kedua iya, iya ke enda beri makai tadi. Nyadi bedindang ke labuh dalam lubang gua nya udah berapa hari nya. Ni enda rapal agi bedindang nya. Awak ke ngetat ke sepi asai ni siku nyin nya. Ke nya ko jera iya. Nyadi bedindang tu leka kitai dulu sida iya ke nganti bedindang nya ke bisi mulai kediri laban digiga udah nadai. Enti nadai pulai menua hari nya kira mati lalu ka derapuh. Nyadi sigau nya pan ka sayat sida iya enti bedindang nadai datai pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita bedindang tu kira amat nadai nadai peluang agi idup meh laban gua chukup dalam. Nadai nemu mulai kediri ari lubang gua nya. Nyadi iya lalu naka enggau tulang ke lemi lalu ngali kediri dalam gua nya. Kira nganti seput ke putus aja pia deh ko. Bedindang bejaku kediri. Nyadi iya lalu tinduk mejam ke mata iya dia. Nyadi maya iya ke tinduk nadai nya. Kira nyau ditu meh seput aku tu. Kasih meh apai aku, indai aku. Udah ga apai aku, apai ke ngada ka aku nya udah mati. Indai aku ga enda nemu aku ke tu ditu. Pia ku runding iya enda ulih mansut nya pan semina nya ba runding iya aja. Bekeni meh gaya indai aku din ke begiga ka aku tu. Pia deh ko. Runding ati tudah bedindang. Iya perlu lelap dia nya nadai daya agi deh. Perut udah kusung, udah lapar semua aus. Lalu gali aja meh. Kitai nemu utai dalam gua din. Rau nya macham utai nya din. Nya meh ke endur iya gali. Naka penyelap nya dia perut lapar baka nya. Nyadi maya iya ke gali dia nganti seput diri empu ke putus kenu ko cherita iya perlu tinduk. Nyamai enda ninduk kediri laban ke nyu udah kalu lemi tulang rebah lalu udah meh mata dek nganti ke mati. Nadai utai runding agi nya. Nyadi semalam malam nya meh iya ke dia kenu ku cherita nyadi mata iya pan lelap jenak amat. Nyadi pagi hari kira iya bisi ka tetumbuh mata panas kenu ku cherita. Dia memata tudah bedindang tu alu enchelak baru. Nyadi bedindang ngasai kediri tak regas maya ke enchelak. Iya alu merening utai kiba kanan peda tak tampak. Nyadi utai ke tampak palik kulu kili palik kiba kanan meda tak bisi pun kayu. Nyadi nya kepuas iya merening diri empu ambih tubuh iya tilik iya enggau. Endul ke semak-semak iya nya diperening magang-magang. Ai. Pia deh ku bedindang. Nama aku tu tinduk ba lubang gua asai iya. Nama tu nyudah datas tu deh. Pia deh ku bedindang. Nyadi enggau ati ke sinu meh bedindang tadi meda diri ke udah datas nyu ukai ba lubang gua nya. Kenu ku cherita. Iya lalu bejalai. Perut iya nadai berasai lapar agi, nyawa nadai aus. Bejalai bedindang nya tadi lalu nuju rumah sida iya kia. Nyadi kenu ku cherita datai mia da rumah iya lalu masuk ngagai tama ngagai bilik sida iya. Nadai meda indai iya. Mansa ruai tadi bisi meda sigau nya ke garing-garing ba ruai tang meh sigau nya udah tanchang orang peda iya. Iya enda ibuh ke nya iya. Enda ibuh ke sigau nya. Iya lalu belanda ke bilik ngiga indai iya. Tang meda indai iya nadai di bilik din nya baru iya pansut baru. Pansut iya tadi dia mia lalu nanya sigau ke benung tanchang re dia. Ni indai aku? Kini ke indai aku nadai ditu? Pia deh ko bedindang nya. Bedindang lalu nyipak burit iya. Kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya mata sigau lalu enchelak. Malik iya tadi peda iya tak. Bedindang ke nyipak nya tadi. Iya tekenyit. Maya iya ke tekenyit nya nyau tegepang amat asai ati asai ka labuh atau dalam nyin deh meda bedindang nya tak lain da peda iya. Nyadi kenu ku cherita ninga tak bisi nyawa orang ke besai ba ruai dia meh sida jambai lalu pansut. Pansut jambai nya tadi peda iya tak bedindang. Nya nya baru iya melanda ngagai bedindang iya perlu merap bedindang. Nih angat. Nasib mede nya ulih mulai kediri puas kami ngiga deh udah berapa hari tu. Nyu ka ngalah kediri kami nyu nyu kira lain runding meda dek nadai datai. Nya indai dek ba bilik aku dia. Pia dek ko jambai tadi. Nya meda baka nya iya pengeleka ke berap jambai lalu tama ngagai bilik sida jambai pia. Peda indai iya tak benung beraie amat. Ba bilik sida jambai. Iya lalu belanda ngagai indai iya lalu merap indai iya. Seduai lalu sama nyabak. Ni anggat nasib amat mede nya ulih mulai kediri. Kumbai kami mati mede di anggat. Pia deh ko nyelung tadi. Uhh nasib nya Petara agi ka meda dek. Agi ka nyaga ngemata ke dek. Pia deh ko. Nadai orang bukai nyadi pengarap aku. Sigi dek aja. Neh, enti deh nadai nya nyamai agi meh ku munuh diri ari ku ke idup kediri nenga diau nengali. Pia deh ku indai. Nyadi kenu ku cherita bedindang tu nemu apai tiri iya nya tadi jai enggau indai iya laban mayuh enda bekau-bekau tai ke biru-biru ba mua indai iya nya. Nya sigi temu iya delaban sigau nya. Laban kebuah iya nemu, iya meda sigau nya udah ditanchang orang deh. Iya nadai kebuah orang nanchang iya enti enda jai. Nyadi kenu ku cherita, iya pen lalu keruai baru ngagai sigau. Bekeni ku dek enggau indai aku. Nama hal dek enggau indai aku. Udah ke dek jai enggau aku, udah nya dek jai ke enggau indai aku. Pia dek ku sigau. Dek enda ulih diau menua kami tu, pulai dek ngagai menua dek empu. Pia dek ku sigau enti deka idup. Tang enti dek Enggai idup ngambi kami nemu ke sekali ditu. Udah tu enti dek jai agi jai enggau indai aku enggau aku enda aku ngerari kediri enda aku ngelak kediri agi beketu. Enti mati sama mati sigi laban aku meh deh. Pia deh ko bedindang bejaku enggau apai tiri en tadi. Nyadi apai tiri nya tadi begigit ati dia di tanam iyak deh. Pia deh ku iya, nemu meri aku jaku baka nya. Uji buka tanjang ku tu. Pia deh ku ati Sigau. Dek ke meda deh nya, tengkah tengah laman din deh nya, dayun ke ku kin. Pia deh ku Sigau nya tadi deh. Bejaku enggau dalam ati iya. Kenu ku cherita. Tang enti ngaga orang nya baka nya, ka sida jambai serumah nya meda, jambai nya sigi bala indai Sigau. Kenu ko cherita. Apai ukai bala indai Sigau, bala jambai tu bala indai bedindang. Sigau tu orang bukai orang ke datai kia jadi enggau indai indai Sigau jadi enggau Nyelong. Nyadi kenu ko cherita maya nya Sigau nya tadi nyu begigit ati ninga jaku bedindang nya tadi. Nyadi kati ku enggau utai ke udah tanchang orang tat ke meh. Nyadi iya mulut minta ampun lalu ngasuh orang muka nya muka tanchang iya nya badu meh ku beketu. Ampun meh ku angat ampun meh ku wai wai nyelung pia deh ku iya bejaku enggau nyelung enggau bedindang nya tadi. Nyadi sida jambai dia. Nyau begigit ati. Kenu ko cherita, nyelung nya enggai ngasuh muka nya. Nyadi pia mega jambai enggai ngasuh muka nya. Sida serumah bukai sigi enggai. Tang bedindang lalu bejako. Nadai ngawa aya. Enti iya minta buka, iya udah minta ampun baka nya. Buka kitai aja. Tang enti iya agi jai munyi ku aku. Enti iya agi ngereja ke kami nuai indai beketo enda manah beketo adat iya. Enda aku ngelak ke iya sekali tu. Baik alah baik enda sigi ku laban mia. Pia deh ko bedindang nya bejako. Enda nemu bedindang tu tak berani nyebut utai munyi nya. Bisi penegal ke enda bedindang tu. Nyadi sapa enda mansut ke bedindang nya kitai lalu bedau nemu kenu cerita tang bedindang maya nya ngasuh muka apai tiri nya laban iya ka meda amat berubah ke enda. Pendiau apai tiri iya nya. Pia deh ko iya. Nyadi kenu ko cherita bedindang tu nyu bisi deh peda sida iya insul bedindang tu udah ke mulai kediri nya bisi mangah mangah agi. Enda nelap baka iya ke ngelama tu. Enda nemu nya mangah enggau munsuh tauka nya enggau sida kelia tang enggau sida nadai macam macam. Iya enda segi amat ati tajam enggai meda. Apai tiri nya laban siku nya ke udah chukup jai enggau iya. Tang ngelama tu jai meh siku nya enda meh berani baka nya. Tu nyau berani iya bejaku enda nemu nama kebuah. Nyadi kenu ku cherita meda baka nya nyadi pulai ngagai dek menyanggat pia dek ko Jambai bejaku. Nyadi sida serumah ke bukai pia meh laban nya apai dek. Enti deka muka iya, buka meh. Tang enti iya megi ngereja kita baka nya, kami enggai meda iya enda mengelakka nya. Pia deh ko sida serumah nya bejaku enggau bedindang. Nyadi meda baka nya, bedindang kenu ko cherita lalu megai temeran ke kena sida iya nanchang. Sigau nya tadi. Nadai da buka iya baka kitai ke muka muka da asuh asuh nya te gugut bedindang kenu ku cherita temeran nya peda sida putus. Nyadi mata sida nyau pelik pelik pia nama tu bedindang tu. Tegal amat meh bedindang nya enti baka nya deh. Pia deh ko sida iya berati ke bedindang nya deh. Anang bedindang tu udah mati. Tu engka tu antu bedindang tau ke tu iyang iya datai kitu. Engka tu sigi amat bedendam enggau apai tiri iya tu. Awak ke awak ke antu nya makai sigau nya nganti nya antu. Iya deh ko sida iya dia deh laban enda nyadang bedindang temeran deh nemu temeran. Liat temeran tu ukai ti ulih gugut temeran tu. Tang tegugut bedindang putus. Huh? Nyadi kenu ko cherita iya ke ba kaki nya tadi pen gugut bedindang. Nyadi tebuka magang tanchang nya tadi udah dibuka bedindang. Nyadi maya nya iya lalu nyungkul kediri ba bedindang enggau indai iya. Madah diri badu ngereja utai nya. Nya ba mua orang mayuh laban iya takut ba mua sida jambai enggau sida serumah dia. Kenu ku cherita. Nya nama deh maya nya bedindang nadai bejaku agi nyadi bedindang lalu ngemai indai iya anang ingat ku utai nya. Awak meda baka enti iya amat berubah tang enti enda berubah udah tu indai anang ngelak ke kinya agi iya nya orang datai kitu. Enti kitai enggai meda tau buru kitai enti enggai muru jamah bunuh sekali nadai meh nya ngachau. Ukai nya kitai ditu ukai kitai serumah kitai peda nemu sapa iya nya suku juru kaban belayan kada bisi kaban belayan orang ba kinya pia deh ko. Bedindang tadi. Nyadi kenu ku cherita berengkah hari sehari nya amat nadai meh iya amat nadai ngulang utai ke baka nya tang ati iya endang sigi semampai bepedi ngagai bedindang nya. Bisi maya dik kediri bisi maya dik begulai enggau aku kediri dia anu dik nyepe ila. Aku enda meka ngalau deh. Pia deh ku ati iya. Tang iya enda ka munuh nyeluang, bedindang nya orang ka dibunuh iya. Bunuh ka dibunuh sigau iya. Tang iya nganti peluang begulai enggau inya kediri kenu ku cherita. Nyadi nyau bisi bebulan meh udah dia kenu ku cherita bedindang tu sigi nadai ka begulai enggau apai nya bejalai sebelah tanah kediri ukai enggai nama ukai takut iya sigi enggai begulai ati iya taja pen apai nya udah berubah daripada iya, iya sigi nadai ka begulai enggau nya. Nadai peluang sigau nya ka munuh bedindang deh enda nemu ke ulih bunuh enggau enda kenu ko cherita. Nyadi nyau ke puas puas sepi diri ke nadai peluang laban ati diri ke semampai bepedi dia mia tadi lalu ngaga langul. Ka ngipa bedindang lebuh maya bedindang nya ke bejalai sebelah tanah. Pia deh ko runding Sigau tu tadi. Nyadi enti delak kelama mayuh utai ke nyadi udah tu ila. Pia deh ko runding Sigau nya. Nyadi berengkah hari sehari tu aku ka ngipa enti nemu kini pejalai iya. Aku sigi tetap ngipa ngiga pejalai iya. Tak temu sekali tanah din. Nya baru nyamai aku diau ditu nadai utai nanggul. Nyadi indai iya nya enti ku ka munuh iya nadai beleman nya indu nya. Pia deh ko chekak ku malam nadai meh nemu. Tang sagi agi bedindang nya agi bisi iya nangi meda pengering bedindang tang ngugut temeran kena nanchang iya nya bisi penangi ga iya kenu ku cherita. Nyadi. Amat, iya nya tadi keran ka ngipa bedindang bejalai kediri. Tang meh bedindang lalu empai bejalai jauh enti ke mandi pia ngan nyadi sebelah pendai. Enda ulih lagi orang bukai meda. Bedindang nya ga begulai enggau bala sida jambai enggau bala anembiak bukai ke rebak iya dia au begulai enggau orang nya enti mandi diatu nadai kediri enda entu bulih iya. Nyadi kenu ku cherita nyau bedindang tu ngira ngerunding diri ka ngemai bakih iya bejalai nyumpit kenu ku cherita. Nyadi bedindang tu tadi. Empai bisi ngenang apai ukai empai bisi ngenang nama laban iya ke agi biak apai ke udah mati belaban enggau munsuh ba lebuh maya ke nulung kitai Iban ba Batang Rajang suba. Empai ngenang nya kenang empai mih ulih ngereja nya nyadi iya agi rindang ba menua sida dia laban ke agi nembiak kenu cherita. Iya lalu begulai enggau bala bakih dia lalu ngemai orang nya kira neleba diri sebelah kampung lalu nyumpit. Ka nyumpit meh. Ari siti nya, tu janji bedindang. Nyadi sebedau sida ka nurun nyumpit kenu ku cherita bedindang malam nya lalu bisi mimpi. Nyadi mimpi bedindang tak betemu enggau utai te nyelai pendiau te nya dipeda iya. Tang gilung utai nya semak iya gali. Iya ngasai ke ba peninduk iya meh nya. Kenu ko tang gilung semak iya dia. Utai nya mit ular nya peda iya. Tang ukir ular nya baka pendiau sawa nyadi iko ular nya tekauk ke ngagai geregar ke enda jauh panjai ular nya. Enda jauh ari. Endur iya ke tinduk nya bukai ne kitai gerega gerega perin kitai gerega buluh nya deh terkawok kiya iko iya ngelung deh iko ular nya. Nyadi mata iya nya amat besai lalu idung ular nya sawa nya besai peda iya. Nyadi sawa nya da peda iya. Nyadi sawa nya tak nemu bejako nadai malik nyadi mensia semua nya nemu bejako lalu bejako enggau bedindang. Bedindang. Nyadi diatu bedindang. Aku udah bisi besemak enggau dek ditu. Udah bisi nyaga ngemata ke dek. Lalu mansut ke dek ari rumah kami. Enti enda dipansut ke aku mati dek dia bedindang. Nyadi aku enggai meda dek mati. Nyadi agi rindu agi kasih ke dek. Aku mansut ke dek ari nya. Nyadi aku tetap deka nyaga ngemata ke dek. Nyadi udah tu bedindang dek ka tegal baka aku tu, ka kering baka aku tu. Uji dek meda aku bedindang maya aku ke pansut tu legi. Perati ke dek aku pansut ari bilik ditu. Iya dek ko. Ular enta deh. Ular nya peda iya tak nemu bejako. Nyadi pansut meh ular enta tak panjai sekali meh meda kenu ko cherita dalam mimpi nya. Geregal sida iya ke geregal buluh ukai bisi ngena papan orang kelia geregal meh nya. Ke endur iko ular nya tekait tadi. Nyu ke baka ka putus magang lalin wi nya deh. Endur nya tekait balat enda nyadi iya beratika ular nya pansut ke tengah laman kin. Kenu ku cherita pansut ular nya ke tengah laman. Bisi iya meda batang kayu besai nya batang kayu ke ba tengah laman sida dia enda nemu dini batang kayu nya. Ari ni penatai batang kayu nya. Sigi batang kayu ke diam nya. Te belit ular nya ngena iko iya. Te kedal ke ular nya ke atas. Ketik ke ular nya. Tok jauh enda batang kayu nya. Terengkah kenu ko. Nyadi maya nya ular nya lalu bejaku baru uhh peda deh nya bedindang. Baka nya meh penegar deh. Baka aku tu. Nyadi anang irau sekali deh bedindang pia deh ko ular nya tadi. Udah ular nya madah kena ngasuh iya irau, iya ular nya tadi kenu ku cerita lalu nadai deh peda iya agi nyau bejalai ular nya. Nyadi bedindang lalu dani. Dani bedindang nya tadi nadai ga iya meda geregal ke. Baka ke putus magang ke lalin nya tadi ke endur ular nya ke bejalai kenu ko nadai meda nya. Nyadi meda baka nya iya nganti ari ketawas ka berati ke lumpung kayu ke ba tengah laman sida din. Enti nya amat bisi din enti nya agi bisi din mimpi ngapa meh nya. Pia deh ko bedindang tadi. Nyadi tawas ari dudi bedindang tu ukai pasut ke tanju ke dulu. Datai tanju iya berati ke lumpung kayu nya amat besai lumpung kayu nya suba. Tepeda iya tedin lumpung kayu da seberai din. Apu amat meh mimpi tu. Pia deh ko bedindang nya tadi. Iya pelalu madah ngagai indai iya. Iya enda madah ngagai sigau enda madah ngagai apai iya utai ke nyadi. Apu. Enti baka nya anak manah meh nya. Ukai utai sengapa nya enti peda deh baka nya. Nya enti iko tak ngelung ngait baka nya nabau nya. Nyadi bayak meh nya bisi nasib ulih mende tu ila napat nitih ke bekau kaki apai de kasih ke bala kitai ke ba Batang Rajang din bangat nadai orang nulung. Nyadi udah tu ila di tu meh nyadi ketuai manuk sabung kitai ke hari tu ngidup bala kitai din laban balat ne bala kitai din dek kerja kurang laban enti enda pia malu ga kitai pia deh ko mati idup nya endang sigi adat kitai anak lelaki mayuh penguji deh meda apai deh suba nadai menemu deh empu ke mati mansang mia. Nyadi pemerani apai deh nya enda tau enda dangkat ke deh ngambi ke bisi dikenang orang. Enti kitai mati ketegal kitai manah bisi dikenang orang. Pia deh ko indai nya tadi bejaku enggau bedindang. Nyadi bedindang kenu kerita enggai bekeni ku iya indai nya ngasuh kin enggai meh. Iya enggai ngelak ke indai iya. Tinggal begulai enggau sigau nya deh. Jai sigau nya peda iya. Keka iya dibunuh iya sigau nya. Tang iya empai nemu diri kering ke enda iya nya. Mulut iya tu sigi amat udah kering. Tulang iya ke empai temu iya. Iya enda nguji. Mimpi aja utai nya. Nyadi kenu ku cherita. Nyo umbas iya deh ari nya tadi udah seduai ke becerita utai punya nadai madah ke sigau sekali. Nyadi nyelong lalu madah ngagai sida jambai utai ke nyadi dalam mimpi bedindang nya. Ooh enda tau enda dintu nya enda tau enda dep pedara ke nya ngambi utai nya ke amat nyadi ba iya. Pia deh ko jambai nya tadi jambai tu aya. Bedindang nya tu deh. Angka nya baka ni ko nemu nya betunggal nemu nya menyadi indai laban tu enda dipadah ke manah amat enda dipadah ke nyentuk endar semina maya bisi penusah maya nya sigi jambai tu ke orang ke bendar amat nulung sida sebilik nya begiga ke bedindang masung sigau lebuh ke jai enggau nyelung sigi iya nya ke bendar. Nya meh nama enda hubungan jamai tu enggau nyelung nya. Laba aku menyadi iya kah betunggal iya. Nyadi enda enda nemu laban nadai sebut ditu. Tang taja pia peninga nyadi cherita bedindang ba tusun kedua leka ka aku ditu. Nyadi tusun ketiga dinga kitai baru pegila. Sehari tu nyau tiga kali aku datai neh. Nyadi chukup nya asai ku kena aku merindang kita. Nyadi kena aku ngujung ke jaku aku, aku meri selamat beperindang kitai. Lalu arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat. Kitai semua. Nya aja raku. Terima kasih peninga.